Bonjour, je m'appelle Madame Phillips et je suis professeure de français à Ysgol de Ffrangeg. Helo, a chroeso mawr i'r cwrs cybac lefel A Ffrangeg yma yn Ysgol de Ffrangeg. Yn y cyflwyniad hwn, hoffwn rannu rhywfaint o wybodaeth gyda chi am y cwrs, yr hyn y byddwch chi'n ei astudio ac egluro hefyd sut y cewch eich asesu ar ddiwedd pob blwyddyn. Os hoffwch glywed myfyrwraig ifanc o Gymru yn siarad am ei phrofiad o ddysgu ieithoedd tramor modern a'r cyfleoedd a gafodd hi i weithio a theithio o dramor, gallwch wylio'r fideo hon ar wefan ieithoedd cybac. Mae'r ddolen i'r fideo ar y sgrin. Mae manyleb uwch gyfrannol a safon uwch Ffrangeg cybac yn annog dysgwyr i wella eu sgiliau ieithyddol, datblygu ei gallu i feddwl yn feirniadol, dadansoddi ffilm a llenyddiaeth Ffrengig yn effeithiol, datblygu sgiliau a strategaethau dysgu iaith, cynyddu ei gwybodaeth am ddiwylliant a chymdeithas Ffrainc, meithrin ei gallu i ddysgu ieithoedd eraill, datblygu fel ymchwilwyr annibynnol, a rhyngweithio a chyfathrebu'n effeithiol wrth siarad ac ysgrifennu yn yr iaith. Crynodeb o'r asesu. Mae'r cymhwyster hwn yn cynnwys cyfanswm o 5 uned, 2 ar gyfer uwch gyfrannol a 2 ar gyfer safon uwch. Mae unedau 1 a 3 yn asesiadau siarad. Mae uned 2 yn arholiad sy'n cyfuno gwrando, darllen, cyfieithu ac ysgrifennu beirniadol. Mae uned 4 yn arholiad gwrando, darllen a chyfieithu. A mae uned 5 yn arholiad ysgrifenedig, beirniadol a dadansoddol. Gadewch i ni rwan edrych ar bob uned yn fwy manwl. Mae uned 1 yn asesiad siarad yn werth 48 marc. Mae'r asesiad yn cynnwys 2 dasg. Tasg 1, byddwch yn dadlau safbwynt. Tasg 2, byddwch yn cymryd rhan mewn trafodaeth. Ar gyfer y 2 dasg, bydd y sgwrs yn seiliedig ar y pynciau a astudiwyd ym mlwyddyn 12. Mae uned 2 yn arholiad gwrando, darllen, cyfieithu ac ysgrifennu. Mae'r arholiad hwn yn werth 84 marc. Yn adran ech, byddwch yn ysgrifennu dadansoddiad beirniadol o'r ffilm a astudiwyd ym mlwyddyn 12. Yma yn Ysgol de Ffrangeg, rydym yn astudio y ffilm La Rafle. Ym mlwyddyn 13, byddwch yn astudio ar gyfer yr unedau safon uwch, sef uned 3, 4 a 5. Mae uned 3 yn asesiad siarad. Mae'r uned hon yn cynnwys prosiect ymchwil annibynnol. Mae'r prosiect yn rhoi cyfle i ddysgwyr ddewis ac ymchwilio pwnc sydd o ddiddordeb iddynt. Mae rhaid i'r pwnc ymwneud â Ffrainc neu gwledydd eraill sydd yn siarad Ffrangeg. Mae uned 4 yn arholiad ysgrifenedig, i asesu eich sgiliau gwrando, darllen a chyfieithu. Mae'r arholiad yn werth 100 o farcia. Mae uned 5 yn arholiad ysgrifenedig, ymateb beirniadol a dadansoddol ysgrifenedig. Mae'r arholiad yn werth 40 marc. Mae yna 1 cwestiwn traethawd yn seiliedig ar astudio 1 gwaith llenyddol. Cynnwys y pwnc. Mae cynnwys y fanyleb yn ymdrin â 2 brif faes o ddiddordeb, sef materion a thueddiadau cymdeithasol a diwylliant gwleidyddol, deallusol ac artistig. O dan y 2 faes hyn o ddiddordeb, dewiswyd 4 thema i astudio. Caiff themau 1 a 2 eu hastudio ar gyfer uwch gyfrannol a themau 3 a 4 ar gyfer sain uwch. Tra'n astudio'r themau, bydd dysgwyr yn datblygu gwybodaeth a dealltwriaeth o Ffrainc neu'r cymunedau lle mae Ffrangeg yn cael ei ddefnyddio fel yr iaith lafar, drwy gweithgareddau siarad, gwrando, darllen ac ysgrifennu. Ar lefel uwch gyfrannol, bydd dysgwyr yn cael cyfle i wylio ac astudio y ffilm La Rafle.
Mae'r ffilm hon yn adrodd hanes yr arestiad torfol o Iddewon gan yr heddlu amharus yn ystod yr ail ryfel byd. Bydd dysgwyr yn datblygu dealltwriaeth fanwl o'r ffilm yn Ffrangeg, a byddant yn ennill y sgiliau i werthfawrogi a dadansoddi'r ffilm ar lafar ac yn ysgrifenedig. Ar lefel safon uwch ym mlwyddyn 13, bydd dysgwyr yn darllen ac yn astudio'r nofel Un secret gan Philippe Grimbert. Mae'r llyfr hwn yn adrodd hanes bachgen ifanc a gafodd ei fagu yn Ffrainc ar ôl y rhyfel, mewn teulu Iddewig sydd wedi mynd i drafferth fawr i guddio cyfrinach drasig a dychrynllyd. Bydd ein dysgwyr yn datblygu dealltwriaeth fanwl o'r gwaith llenyddol yn Ffrangeg ac yn ennill y sgiliau ar iaith i werthfawrogi a dadansoddi'r llyfr yn feirniadol ar lafar ac yn ysgrifenedig. Yn ogystal â'r bwrdd gwyn rhyngweithiol, defnyddir amrywiaeth o adnoddau addysgu a dysgu yn y gwersi Ffrangeg, gan gynnwys gwerslyfrau, adnoddau digidol, clipio sain, fideo a ffilm. Mae YouTube yn darparu digonedd o glipia fideo yn Ffrangeg, enghraifft sesiynau tiwtorial, cerddoriaeth Ffrangeg, rhaglenni dogfen a chyflwyniadau gramadeg. Dysgu ar-lein. Anogir ein dysgwyr i fanteision llawn ar wefannau ac apiau iaith ar-lein, fel Duolingo, Quizlet, Wordwall, Memrise a hefyd wrth gwrs yr adnoddau digidol cybac. Bydd astudio iaith dramor yn werth mawr pan ddaw'r amser i ddewis gyrfa. Gall ieithoedd agor cymaint o ddrysa ac mae galw mawr am sgiliau iaith mewn amrywiaeth eang o sectora, enghraifft cyfieithu, twristiaeth ac addysgu, lletygarwch, busnes a'r gyfraith. Merci beaucoup, diolch yn fawr, thank you. Diolch am wrando. Mae croeso i chi gysylltu â mi, Mrs Sarah Phillips, gydag unrhyw cwestiynau sydd gennych.